Okay, hello everyone, welcome back to the channel. Okay, finally, presente kejutsi angdeng lo yo, havar Karbi Riso Nimso Rong Aje lasi, neli sitame puthot comeback lo mate nanglangdunlo lasi tangte langpon nang PPC chance ko mali to tangte pangcheng nang video le. Okay, finally, lapu vangbom vangbom pen hedi, dak neli Hemtheng Song si dolo. Ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pini kejutsi arni lo. Mane nelitum sitame apor chetong pen nangchetongdunlo lasi penang sitame nangpaklangponpo pusi mathalo, neli sitame di pini kejutsi arni lo lasi nanglangdunbom, kipling pen kejut, nanglanglote, nangtum sitame full details nangpipo. Tangte pangchengpon nang video le di. Okay, ladak abangke Jembili athong lo yo, dak abangke Jembili athong lo. Anke harpu pen vangbom te dak abangke Hemtap lo, Hemtap lo labangke di. Anke ajirpo abangke video shoot bomlo, anke neli sitame hala hem. Yo. Nice di. Program mati abangke lapu lo yo, pu pen nangpaklanglote, pulo yo. Hala lo main stage lo labangke di. Egordo so jirpo. Sono. Sono, bro. Pulo yo, stage abangke di. Lasi yo. Nanglangdunbom mo. Pangchengpo de ho. Ingdeng 32 Kongkhan Riso Nimso Rong Aje, Hongkam abiso alam, pini angdeng. Lapen, laso ateng pini nungve ajo, laso ateng pon. Yes, kado ve, MP, ladak pini kaso. Pini habi, rong asar, rup asar, kado ve ladak. Rong samai pi jodan, jodan aphi non ladak. Pini kadokave. Mate dak Rongkhang havar sami ingsamjin pen. Nun kanam riso. Basi neli. Kadokave aphan. Choro lo, choro lo. Irurang sina sapo chu cheng urti cheng thao. Churti cheng thao Karbi ke avelun temo. Ai Karbi ke avelun temo, koi beng, koi beng pu hangjo. An koi beng, koi beng pu hangjo, dai rurang sina sarpo durmi nang langka jinso ti. Hai nangtoi mirjeng musoso, nangdo tele horlangso. Hai nangdo tele horlangso,